Tregi luma tao te mašarel tu. Sar džanes te cirdes. Sar iril tuke. Sar vordares tu le muršenge, le žuvljange glasura čire cirdimasa. Ke čendo sanas, Franko, kanalan anglo razo te cirdes. 6 beršengo. 6 beršengo. Talale atunči kadi te čičos tuke vlo ke vajsar. No, 20 berš cirdav ma. Jo. No te del o Del ande 100 beršende. Zora, akasa, Franko. No kate so si e pambarde žene, kamav te phenav, Franko, čačes. T'an bahtale, te žutil o Del. Amen, taj vi so avla opre. Ke čačes pala spivakura cirdes. Sar pala Mamuko, pala Berci, cirdana ba. Pala Dadina, pala Elvis, pala mande, pala Grofo. Pala avera žene. No amesko džisajlam, taj te phenas. Sar so si o Grofo i celebrita anda Europa, anda Njamco. Jekh andi luma o Grofo. Vorbindav ame vi ame akani, taj san tu jekh andi luma štempla amendar po cirdimoj. Tu kari godi džasa, Franko, sas čačes o Rikuš, Rikuš, na holaj, vi tu dan ande če berš, o njuvaro manuš. Phurol, ale džanes te cirdes, ale sar amaro rajkano phral, Mambo One, Nummer eins phenel o Njamco, po Platz jekh si amaro rajkano phral o Franko. Te t'avel bahtalo, Del te žutil les, kado kamavas te phenav tuke, Franko, ke vorbindem ma le ženenca so džanen te džilaben. Vi o Armani šunda sar cirdes, vorbindam vi le Saba, taj sko džisajlam ke tu san an po angluno placo po cirdimoj. T'aves bahtalo, muro phral. T'aves vi tu, taso godi žene. Amen. Ilemas jekh akani kate, ale naraže kate andi bolta sim. Ale pasa maj palal privat e šoro jekh pe kado. T'aves bahtalo.